Hei hei! Hei hei! Täna on S4 päev. See ei ole vist kõige ilusam auto hetkel, aga täna on tegeleme S4-ga. See värv on päris halvas seisustal. Siin see muutus peaks päris äge olema. Autol on sõike hunnik talve mustus, nii palju kui me taga saime seal lumeses mõllata peal. Mm-hmm. Tuleb hea video. Oleme pesulas sees nüüd on ja sain enam vähem aru, kus mis on, et ma olen jälle külas kellegi ja vaataks üle, mis sees on praegu. Ja et südant hakkab kohe kriipima see, et meil on siin mõni asi teist värvi on ja mõni on vigastatud, mõni on siin mingi pahtli, et kohe varsti näeme lähemalt neid, aga sellega on meil eraldi plaan, et need detailid, mida ei ole võimalik päästa poleerimisega, siis need lähevad värvimisse selle auto puhul. Hullult meeldib see, mis jooned sellel S4-l on, eks? Minu on väga hea. Nii, kuri auto ikka. Igal pool on sõike pori kiht peal. Värvi pole näha, me ei saanud isegi neid värvi kahjustusi vaadata veel video peal. Jah, et me ei ole lihtsalt kriimdeni jõudnud veel, eks? Et üks kiht on ees. Alguses siis võimalikult palju kontaktivabalt. Siis kui auto on juba selline aksepteeritavalt puhas, et hakata sammiga pesema, siis kahe ämbriga nii-öelda tavaliselt, et sealt lähme niimoodi jooksvalt. Eelpesuks on siis Citrus Power, hea auto finessi toode. Ja teeme terve auto kokku sellega lihtsalt. Hea ole näga see, et ta ei ole nagu mingi sõike keeme, et ta tuleb vahe pildistuks. Ingest kinni võtta. Rasmus tõmbas siis auto juba selle eel nii-öelda leotusega üle, aga veljad siis, et selles mõttes siin on nagu rohkem tööd, kui esmapilgul võibolla tundub. Et üks asi on siis Iron Wheel Cleaner, see aitab meil veljad puhtaks saada üldusesti, et ta hakkab reageerima. Võib täitsa vabalt kuskil sõike paar minutit lasta seista, siis me näeme, kuidas ta nagu reageerib. Juba kergelt on näha. Tire Cleaner, see on siis eraldi refile. Samamoodi, rehvile ilusesti peale, natuke aega ootame ja siis on meil siin sõbrad auto finessilt juba. See on siis rubber scrubber, sellega saab rehvi niimoodi ilusesti puhtaks teha ja velja siis selle puhastusaine tugevdamiseks saame kasutada seda harja. Juba näeme, kergelt tekib selline pruunjas toode, siis, mis on rehvil peal olev mustus. Ja siis see lillakas või mis iganes värv on siis väljalt igasugune raua eemaldus ja ülejäänud mustus, mis see toode siit suudab ära võtta. Rehvil, kui nüüd hakata vaikselt harjama, siis me näeme, kuidas kõik läheb ühtlaselt pruuniks. See läheb siin betooni sellesse. Hetkel tegeleme siis raua eemaldusega, et sisuliselt kogu selle Kioni jälle Ironiga pesime kogu auto üle. Kõige paremini vist on näha, kuidas ta reageerib siin numri värgi järjes, et ometigi see on üks kõige uuem asi sellel auto, aga lihtsalt, et siin on nagu üli ilusesti näha, kuidas juba raua osakesed on tekinud auto peale. Et Iron siis saab nendest lahti. Teeme kogu auto sellega üle, seejärel jätkame pigiga. Et pigi eemaldus on targ, sellega käime sama tiiruga veel auto ümber, teeme tiiru peale ja siis teeme surveka tiiru ja siis hakkame smuuti pesukinnaga autot pesema. Sellel tootel on hea, et kui Iron Milkli ja Iron on väga spesiitilise sellise raua eemaldi lõnaga, siis siin on juba selline mõnus suvine lõhk. Sinise pealt ei ole üldse näha tegelikult seda Ironit, aga kõik need nired on päriselt natuke punakamad ja see on see Iron, mis siit maha voolab. Kioni pesukinnast siis panime peilti tavalist Kion peilt pesuvahendit, et me tahamegi, et see pind oleks võimalikult tavaline, et ei ole vaja mingid
teisi pesuvahendeid praegu. Tõmbame ülevalt alla, peseme auto ära. Saime nüüd auto pestud, nüüd hakkame kuivatama. Päris hea. Arvestades, et meil on siin sõike külm ja niiskust oma jagu enne. Velgedega leidsime, et keegi on spreitanud neid lihtsalt. Et enam vähem pealt oleks ilusad. Aga siit vahelt tegelt on näha mingit musta värvi. Ja see on väga ebaühtlaselt. Musta äärtest on näha, et mingi väga kinnine asja, mis ei peale pesu, peale kolme keemet alles. Ja seda siis savitame. Clay Mild siis Kioni tootevalikust. Sõtke savi. Täitsa näete, ilusasti puhas. Veel. Et seebi veega. Me unustasime enda suurepärase selle Clay Lube, mis tegelikult on väga hea toode selleks. Unustasime selle lattu, et täna peame ilma hakkama saama. Siis oli see paar tõmmet enne. Ja muidu me peaksime seda siis poleerima. Ja siis läheb padi täis seda möksi. Ja siis on risk, et sa lihtsalt kriibid enda selle poleerimismasinaga. Et sellepärast me teeme selle nagu veel pärast pesu nagu üle. Nüüd näed, et see on mustaks läinud. Vahet külge, muditada natukene ja läheb jälle edasi. No kuulda on siis lihtsalt, kuidas ta lõikab seda mustust siit ära. Sama uus koht jälle. Näed, mis meil siin on rosmus. Roostepõis. Natukene jah. Päris hea võrreldes sellega, mis ta hommikul oli, eks? Jah, et auto on nüüd puhas. Nüüd me näeme tegelikku seisukorda. Aga juba läigid nagu. Aga vist veel ei lõpeta ikka. Kui siit algus peale paistab, siis me näeme, mis siin toimub. Et see on kõik ühtlaselt kriimustatud, ma ütleks. On küll, jah. Väga hästi näha. Et kes iganes siin selle põmpsu tegi ja lasi ära värvida enda kapoti, ja siia pahtlid pani, siis see ei ole nagu... See on suht ammu juhtunud. Peame selle auto siis teisele poole, kui osasse. Jah, lõuna on ka. Jah, kaks süüa. Et võite sööd ka vahel tegusil, jah. Siin näha on, mis siit vastu paistab, on savi tehtud. Sellepärast on vaja peale savitamist poleerida. Surprise! Jah. Ei, karm värk. Käepidemed siin. Kütuseluugi juures on ka lisakahistusi alati. Täna on meil kohe selline asi välja pakkuda. Meil on abilisi. Siis kui me auto finessis hakkasime Eestisse tooma, või Baltikumi kui tapne olla, siis neil on poleerimismasin. Ja see poleerimismasin on ruupesest kuskil pool odavam. Ja see on samamoodi eksentriline ja selles mõttes ta teeb töö ära. Peaks kõik töö ära tegema, jah. Just. Sikku algajale hea alustajale. It works. Peaks kaks korda kiiremini minema. Just. Ja mõlemad siis Kioni sinine, mis padid on nüüd siis? Polishi ketas. Ja läheb see tavaline compound peale. Jah. Alustame ka potist, teeme mingi 50-50 siin. Teibiga peale. Siin on need pollitud natuke.
Jah, et jälle ühesõnaga me otsustasime selle ühe kihilise teha, et ühe astmelise emoleerimise siis. Ja sellel kõigel on põhjus, et selles mõttes see kapott me juba teame, et me ei saa seda kapotti uueks, et siin, mis te näete, on puhtalt mingisugune pahtli mõranemine toimunud, et võitsin ükskõik mida teha, aga lõpuks see kapott tahab värvi, kui ideaalseks saada. Meie olukorras siis meeltame selle vandustetti tulemust, siis meil on kuskil see valgustiga. Super. Jälle Kioni valgusti, see näitab meile kõik ära, mis me nagu saavutanud oleme. No sisuliselt lähme nüüd, see on tehtud, ootab tegemist. Et suur vahe on. Suur vahe on. Sinine on ka elu selle. Jah, et sinine ärkas ellu. Et jah, siin on veel kriime, aga sinine ärkas ellu. Et see detail läheb töösse, nii et seda ei ole mõtet teha perfektseks. Enda reaktori väesõnaga. Tegelikult on väga hea, jah. No, Rasmus, mis toimub? Nii, sa ei siin uksega ka ühele poole. Uksest on saanud peegel vahepeal. Et tõesti, kui nagu vaatad seda ust ja siis läheb vaatad siit järgmist ust, siis kuigi see on ka pestud, aga need mikrokriimud, et need on suurepäraselt näha. Et ukse ülemist osa ei ole isegi savitatud, nii et anna vaimu, mis see varem oli. See siin on... Jaa, et see on sõike läbiv. Oi, see on läbiv. Ja siin on ümber neid asju. Siin on sõike kriimustes erinevaid, siin on ka päris sõike korralik. Aga ma arvan, et neid saab päris palju vähendada nagu. Kasutad seda autofinessi praegu? Jah, et enne see sinu käes, aga saan ka ära proovida, mis asi see siis on. Tundub, et kõik vajalikud funktsioonid on olema, sead seda lukku panna, kiirused on. Kioni padi on perfektne seal. Jah, sama suurusega. Kuidas see poleerimismasin on? Jaa, et vahe on tuntav tegelikult nende kahe vahel. Just. Et üks viskab erinevalt kui teine seda ketast, nagu seda eksentrilist osa. Mootori ajal on veits teissugune. See on, autofinessum on kergem kui ruppes. On küll veid, jah. Aga tegelikult midagi nagu tegemata küll ei jääks selle autofinessumaga. Jah, et kui sa oled nagu selline igapäevane poleerija, siis ilmselt see bränd, kuhu minna, oleks ruppes. Aga kui sa sõike hobi korras... Täitsa nõus, jah. Täitsa hakkama. Hobi korras tõesti, et kui sa vahest kasutad, väga okei. Ma olen siis sellised pool autot nagu selle tootega täna teidus. Täitsa nagu kasutatav. Et ruppes on parem tõesti, et sa maksad kaks korda rohkem ja saab parema toote. Aga täitsa meeldiv üllatus. Näeme korraks uuesti, et... Isegi nagu jah, sellised tillukise kriimustisi peaga ei ole üldse, on see suur siin ja siin tegelikult on peaaegu või ongi täiesti läbivad need kriimud. Ja see on juhans ka, et hetk tagasi sa proovisid ilma valgustita nagu leidata seda sama kohta. Ei leia. Jah, et sa ei leia enam midagi ja siis loomulikult see Kioni valgusti, mis on mõeldud spetsialiseerid, noh, nii-öelda just selle poleerimiseks ja vigade leimiseks. Kõige väiksemat asja. Siis see suudab nagu kõik asjad üles leida. Sõber Piano Black on meil siin, et see on nagu ikka mega. Jah, need lähevad. Alati kõimuliseks kergesti. Seda väikest poleerijat meil kahjuks ei ole. Proovime suuremaga hakkama saada. Ja
ütleks, et way better. Wow, okei. Okay. Et mõned jälle leiab enne. Ja mingi hästi sügava enne kaks tükki. Aga see efekt, mis ta nagu jätab enne, et sul hetk tagasi oli täiesti kriimustatud see pind. Et läheb üle ainult autoga kokku, kui ta on niiluseks tehtud. Just. Ja samamoodi siis neli kohta enne. Väga ilus. Aitse mõnus on. See on viimane paneel. Kütuseluugi juures on alati mingid imelikud jäljed ja kriimud enne. Siit alt on nagu midagi tehtud juba. Käime selle kõle. Vaatame, kui heaks saame ta. Siin on väga palju kriime. Palju teid sügavad ka. Ja tulemus on praegu selline. Väga sinine. Mis siit välja tuli on see, et seda on kindlasti värvitud, parandatud varem. Et siin mingi aimdus pahteldamisest. Mingi huvitav mõra ja lakk on ka ühe koha pealt selline imelik, täpiline nagu. Auto on poleeritud. Täna siis otsustasime üllatada endale ka veits, aga et tahaks tõesti seda sinist värvi välja tuua. Seda mega läiget tegelikult, mida see sinine nagu suudab tekitada päikse käes. Yeah. See Audi on nagu, ütleme nii, et üsna kuulus enda selle värvi osas. Ja see on üks põhjus, et miks auto siin üldse täna siin garaasis on. Kion on siis jälle väga uuendusliku nii-öelda vahaga tulnud välja. Et täiesti nii-öelda uuesti välja mõeldud vahatamine auto jaoks kui selline. Sisuliselt pakendis on kohe üks puhas lapp, millega saab siis pärast vaha ära võtta. Paha ise peale läheb nagu mis iganes deodorant sisuliselt. Deodorant, aplikaator on hea. Üsna mugav on see, mida on. Kion ise ütleb, et õrnkiht nii-öelda toodet aplikaatorile. Ja siis, ma ei teagi, sisuliselt umbes niimoodi ja ringikujuliste liigutustega lihtsalt ilusasti ühtlaselt see toode siin kapotile. Ja mis siis öeldakse, on ka see, et ära nagu üle kasuta seda toodet, et selline ühtlane, aga õhuke kiht. Jah, kaoks mida peale jätanud siis mingi pooltundi. Jah, et sisuliselt võime terve auto ära teha yeah. Ja siis uue ringiga hakata nagu eemaldama. See ei ole nagu kõigi võimalus, on, aga tegelikult võib aplikaatoriks kasutada ka siis poleerimismasina minimaalseid pöördeid ja pehmed patja, mis siis on täpselt selle jaoks mõeldud. Ja selle proovime ka ära siis täna. Mis teemegi, et kapoti teeme prooviks niimoodi ära enne. Ja siis vahetame kuidagi. Me proovime masinat mõlemad. Vaatame, kuidas parem on. Nii ta läheb. Hästi mugav on paigaldada, et ei ole üldse võrreldam nagu keraamikaga. Kõva ja tükkis ka, kui sa maha võtad. Lihtsam ikka paneeli kaupa teha, et midagi nagu nägemata ei jääks. Et selline kontroll oma töö üle peab kindlasti peal olema. Näha on siis, kuidas kogu see auto on tegelikult paari minutiga läbi sõidetud. Ja nagu väga ilus on vaadata seda, kuidas see vaha nagu on siia peale paigaldatud. Selle me siis panime käsitsi, siin on ka näha ilusesti, aga Rasmus sisuliselt hakkas siin külge sõitma poleerimismasinaga ja paar minutit väga ühtlane ilus. Nii võib seitsa vaata. Äge väik, tundub nagu selle sajandi toode nii-öelda, et tavaliselt kui sul on see toode topsis või kuskil, siis sa ei saaks seda kättegi sinna poleerimispadjale. Viimaste klippide audio läks kõheks kaduma, aga siin on näha, kuidas Tarmo eemaldab selle kaasas oleva lapiga selle liikse vaha ära ja alt tuleb ilus sinine värv välja. Et see vaha annab nagu veel rohkem juurde selle värvi omadustele. Seda vahat on päris kerge maha ka pühkida, et ta tõesti ei lähe hästi kiiresti kõvaks ja tükki nagu enamus. Teeme siis auto ümber ühe ringi ka, et vaatame oma lõptulemuse üle. See värv muutus ikka väga palju.
kindlasti üks parimaid transformationeid siia nimel. Järgmistes videotes on plaan siis salongi ka külastada, et käime need Recarod oma vahenditega üle ja siis äkki saab natuke veel lõbutseda ka autoga. Ja kindlasti need paneelid vaataks üle veel. Lõpus sai siis väike fotoshoot ka tehtud autoga. Et valgus ei olnud kõige parem küll, aga väga hästi on näha, kuidas see värv lihtsalt läigib ja kõik on peegel siledaks muutunud. Aga suur aitäh, et olete vaadanud seda videot. Kui meeldis, pange like ja subscribe ka. Ja juba järgmistes videotes näeme. Tšau praegu!